Oke, guys, welcome to my channel. Guys, hari ini adalah hari Minggu, jadi kami pergi merantau, guys. Hai, hai, saudara, hai. Hai. Kama ini ko? Agor. Ah, jadi, kegiatan di Agor ini. Aduh, saya aja, apa kegiatan? Nah, lalok ya, guys. Tidak, guys. Guys, akhirnya sampai juga di GOR, guys. Eh, guys, guys, ya. Jihan, ya, Jihan. Sia Jihan tu, Kel? Maaf, Pis. Ngecek, Pis. Ya, nah, ya, nah, ya, nah. Maaf, Pis. Lah dibawa di GOR kita. Oke. Kami lah tibo di GOR. Iya. Alai, manga di GOR? Makan bareng, ya. Ah, siap, guys. Bau mangganyo manggiur. Lapa baru ya. Apis sedang senang, guys. Oke, guys. Dah lah, ikuik lah. Lama leh. Atau ya, Apis urang. Goyang, Pis. Tangan di atas. Iya, Adal. Ah. Ah, itulah, guys. Oke, guys. Kita makan-makan dulu. Lah bi lapa, lah lapa. Ah, makan, Yung. Makan sate. Lah lapa, saudara. Ah, ayo, kopi, ah. Sebagian makan, sebagian indak. Ah, dah, ini nak bawa dah. Kalau makan, kita makan dah. Oke, guys, akhirnya kita makan sate juga, guys. Nah, siapa satu lah penonton? Kangen penonton, ya, Wak? Ah, aja. Ah, hai, hai. Hai, hai. Ah, makan dulu. Sate. Sate. Dari sanduak, guys, capek, capek pai, berapa lamo? Cik batamo. Capek pai, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Baca surang. Bialah ketek, pokok dapek lah samo. Sip. Udah, Mak, sip. Weh, jangan. Coba aja. Oke, cek tolong ya. Apa tu? Tangki, bara tangki, bara tangki? 5.000. Oh, guys. Dia nak ke sana. Lagi yang ngabok kan. Wah. Boleh, boleh, boleh. Akhirnya dua ya. Ah, ganti-ganti leh, ganti. Ah, tu. Maaf, maaf. Nama tarabuik. Gagal rencana main ke GOR, guys. Soalnya mambayia. Ado lo mambayia ya anak-anak, soalnya iko ko 5.000 lo mambayia bagai ko. Nak masuak Stella tu. Ko kesal awak di mah. Baa nak jadi masuak GOR, kesal ndak? Ah, wah, sampaikan ndak mah. Ha, mambayia 5.000, guys. Padahal rencana pai foto-foto se samo anak-anaknyo. Aduh, gawat, gawat. Wah. Oke, guys, enggak, enggak, enggak. Jadi gini aja, guys. Demi mengurangi kekecewaan anak-anak ini, kita pergi ke mereka minta ke Taplau alias Pantai Padang. Jadi kita lagi OTW ke Taplau. Oh, Gaya lo mandi ko yo. Gaya. Jadi kita ke Taplau aja. Oh, lele tu mah. Nampak lele tu. Bela, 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 bela. Woi, woi. Aduh. Anak-anak tu memang lawak, guys. Memang lawak-lawak, ya, awak lai caro. Gelap ah, mataharinya sana. Tunggu dulu. Di Pulau Padang. Di Pulau Padang. Sampai juga di Pantai Padang. Hai, guys. Main-main aia lauik. Lihat tuh ya, darat kayak gitu. Tahu gitu, guys. 5 tahun dah cuti. Nah. Oke, sila, sila. Tapi indak buliah berlebihan. Gilo lah ikan, waktu main samo anak-anak, guys. Hari ini bisanyo liburan, anu lah libur lah. Angkek tangan sadonyo lo. Ah, foto-foto, nak. Kita lanjutkan permainan kita, guys. Tak dapat je. Ah, sini, sini. Ah. Beko pulang juo, ah. Pulang bajalan. Tajauah iko pulang bajalan dah. Pasti ko. Kau ni jalan kameranyo, ah? Ya. Oke, guys. Satu, dua, tiga. Satu, dua. Itu rekaman tu dia. Sungguh suatu kenikmatan yang luar biasa melihat. mereka bahagia. 추억이 됐다. 볼만한 멜로드라마. 괜찮은 결말. 그거면 됐다. 널 사랑했다. 우리가 만든 love scenario. 이젠 조명이 꺼지고 마지막 페이지를 남기며. Alif, jan jauah-jauah, Lif. Siko, Lif. Lambuik lah. Selagi bisa ko lambuik. Hai, Majid. Kalista. Kalista, jangan jauh-jauh, Kalista. Ah, ndak ado jauh-jauh yo, di situ, pas di situ. Ah, ya, imut, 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 ya. Kalista, ngapain tuh? Oh. Eh, geser muko, geser muko. Hop, geser, geser siko. Faiz, sini ya. Ah, berang mak wo. Berang mamamu, Faiz. Hai. Gedek bunga. Eh, jangan jauh-jauh. Jan jauah-jauah. Oh, jan main-main lagi ya, kau start nak. Beko kanai kamera, sa. Ah, kanai tak, ah? Apis, ka siko, Jaya. Geser kamari. Cubo lah, ya, cubo lah. Baragam aksi anak-anak ko kalau lah tibo di pantai. Oke guys, akhirnya selesai juga permainan kita pada siang ini. Nah, ko lah bingung guys, baa caro pulang lah ko. Ka bajalan agak ka jauah, ado labiah latiah. Tampang-tampang lah, tampang-tampang lah latiah. Sengkil, tapi katel aja sengkil. Bisa dah kita pakai. Jama lah ko. Bajalan pulang ka Sango deh. Angkot dah lah dorong. Oh, itu pickup tu lah. Lah, barangkali hanya itu, guys. Nah, jangan lupa tekan tombol subscribe untuk terus mendukung channel Dahen Project menghasilkan video-video terbarunya. Dan juga like dan share supaya teman-teman kalian juga kebagian. Dan komen di bawah ya, guys. Kalau rancak, dibuek vlog yang kedua. Kalau indak, alah, sampai di ko. Oke, guys. See you next time. Tampang-tampang lelang. Jaran bisuak pai apo jauah-jauah. Handak pai main jauah-jauah, ah, cubolah. Sampai-sampai buat dia gembel lah di pasar tu. Perjuangan kaum muhajirin. Kaum muhajirin. Eh, iya, iya. Oh, deh, tidak mau digembel, nak, nak. Aduh. Di pasar putar-putar di tu, ah. Oh, ya Allah. Ada lah. Parah-parah kau, guys. guys. Payah perjuangan jadi YouTuber ko. Nyo main jauah-jauah tapi ndak ado modal. Iko lah, dah sasangok. Aja. Kami kini ko cari angkot hijau, jadi susah dapatnya. Cari angkot deh. Cari Kenapa susah? Jadi kita harus berjalan mencari angkot hijau untuk bisa pulang. Kalau berjalan, susah. Eh, ayam dah. Akhirnyo dapek angkot juo, guys. Lai ado lai. Jadi angkot. Baru sadar tu, baru sadar. Lai dak panik lai dah. Oke, guys, kita udah dapat. Angkot. Iya. Bara tarif? 2.000. Alhamdulillah, lai namuah abang 2.000, guys, dari pasa. Bana jauah, baru bajalan tadi. Lah malaleh ya. Kalengkiang. Kalengkiang kaki lah malaleh, guys. Ah, dah takaha deh aku. Namuah aku bagolek je lah ya, dah jadi barang aku. Jadi dah.